Mawa bwino, ndi nthawi ya nkhani kuchoka kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Arthur Chokoto. Poyamba nayi mitu yake. Dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 billion kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito za malonda. Mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa za ulamuliro wabwino, Moses Mkandawire, wati mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wasambira m'manja anthu omwe amanena kuti boma lake silinachite chitukuko mdziko muno. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto. Takondwa pokhala nafe. Tiyambe ndi nkhani yoti dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 billion Malawi kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito za malonda komanso kukhwimitsa chitetezo m'malire a dziko lino m'boma la Nkhata Bay, mwa zina. Boma la Japan lapereka ndalamazi pansi pa ndondomeko yake yothandiza maiko a mu Africa ya Tokyo International Conference in African Development, TICAD. Yamikani Simutowe wadza ndi ripotili. Poyankhula kwa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe, kazembe wa dziko la Japan ku Malawi a Yoichi Oya ati mabungwe asanu a United Nations ndi omwe atsogolere ntchito zomwe boma la Japan lufuna kugwira ku Malawi. Mwachitsanzo, bungwe la WFP lapatsidwa ndalama ya ntchito yothandiza anthu omwe akusowa chakudya kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kulimbikitsa ulimi wa chitowe kuti dziko la Malawi lidzitha kutumiza chitowe chochuluka mdziko la Japan. Pamene bungwe la International Organization for Migration ligwira ntchito yokhwimitsa chitetezo malire a dziko la Malawi pa nyanja m'boma la Nkhata Bay. Bungwe la Food Agriculture Organization lithandiza anthu omwe mbewu zawo sizinachite bwino kamba ka nyengo ya El Nino m'boma la Chikwawa. Pamene bungwe la UNHCR ligwira ntchito yotukula maphunziro komanso moyo wa anthu okhala pa msasa wa Dzaleka ndi midzi yozungulira malowa m'boma la Dowa. Kazembeyu wati pogwira ntchito zonsezi afuna dziko la Malawi kuti litukuke komanso anthu adzitha kupeza chakudya ngakhale kuti maiko akukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Chikwawa Mkombezi, Mayi Abida Mia, athokoza mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kamba kukhala akukweza ndalama za mthumba la chitukuko la Constituency Development Fund, CDF. Poyankhula pomwe amapereka mdadada wa makalasi pa sukulu ya Mtowe omwe aumanga ndi ndalama za CDF, Mayi Mia, omwenso ndi nduna yoona za chitukuko cha madzi ndi ukhondo, ati CDF yawathandiza kukwanitsa malonjezo omwe anapereka kwa anthu a mderali. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Kuyambira pomwe anatenga mpando wa utsogoleri wa dziko lino, President Dr Lazarus Chakwera wakhala kukweza ndalama za mthumba la CDF. Malingana ndi Mayi Mia, ichi nchitsimikizo kuti mtsogoleri wa dziko linoyu amayika mtima pa chitukuko. Poyankhula atapereka mdadadawu, phunguyi wati chitukukochi chilimbikitsa maphunziro mderali. Tithokoze His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera chifukwa pamene timalowa ngati ma MP tinapereka ma manifesto athu, koma pa ma manifesto athu timaganiza kuti ndalama zina tikazipeza kuti tikapemphe, tizungulire, tipeze ma donor partners amene angatithandize ndalama zina kuti zimene tinalonjeza anthu zitheke. Koma mwamwayi a President anadzaonjeza CDF yathu chokera pa 30 million mpaka na 200 million. Ndi zimene zikutithandiza kwambiri. Mwene mukuonera school block imeneyi, tagwiritsa ntchito 54 million. Ana alipo 910 pano pa skulu, 483 ndi achinyamata and balance ndi atsikana. Ndi tenda kuwathokoza chifukwa opanda zimenezo tikadavutika kwambiri kuti tikwanitse zimene tinalonjeza anthu, koma zatheka. Mulungu atithandiza, a Presidentso athandiza. Pamenepa bwana mkubwa wa boma la Chikwawa a Nadine Kamba ayamikira Mayi Mia kamba kugwiritsa gawo lina la CDF potukula ntchito za maphunziro. Panopo tinganene kuti no, ngati council ndife osangalala kwambiri chifukwa cha zitukuko zimene ma MP athu akupanga muno muchikwawa. Ngati mmene taonera lero pano, Honorable Abida Mia amene ali MP adera lino apereka mdadada uno wa skulu ku school committee yapano. Izi zitithandiza kwambiri kuchepetsa kusowa kwa malo kumene timakumana nako kumbuyoko. Mbuyomu timakhala ndi mavuto osiyanasiyana, makamaka okhudza kuperewera kwa malo ana ophunziriramo, koma panopo mmene abweretsa mdadada uno, ndikuti zachepetsako kusowa kwa malo ophunzira ana athu. Pamwambowu, phunguyu analengezanso kuti wapeza anthu ena othandiza omwe asegule malo owerengeramo msukulu zitatu zosankhika mderali. Pakadali pano, pansi pa CDF, phungu aliyense akumalandira ndalama zokwana 200 million kwacha. Malo mwa MBC kuno kuchikwawa, ndine Jeffrey Chinawa. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, MEC, lauza ogwira ntchito ake omwe amagwiritsa ntchito makina amakono achisankho kuti atsatire malamulo omwe anayikidwa pamene ntchito yosintha malo ovotera yatsala pang'ono kuyamba. Poyankhula pa mwambo ophunzitsa ogwira ntchito oposera 350 m'boma la Dowa, mkulu woyendetsa chisankho mchigawo chapakati a Esime Chisepeya anatsindika zakufunika kuti anthuwa adzigwira ntchito motsata ndondomeko zomwe ati zitha kuthandiza kukhala ndi chisankho cha mtendere, chokomera aliyense komanso chapamwamba. Emmanuel Chimutu walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Yamikani Simutowe. Ntchito yosintha malo odzavotera yomwe ikuyembekezeka kuchitika kuchokera pa 25 kukafika pa 27 mwezi uno ipereka danga kwa anthu omwe anasamuka m'madera omwe analembetsera kupita kwina kuti akhalebe ndi mwayi odzaponya voti. Mkulu oyendetsa chisankho mchigawo chapakati a Esme Chisepeya ati anthu omwe agwire ntchito yosintha malo ovotera ndofunika kwambiri. Iwo ati ichi nchifukwa chake bungweli laganiza zowaphunzitsa mokwanira kuti agwire ntchito yawo mopereka chikhulupiriro. Anthu awo atakhala tikugwira nawo ntchito kuyambira pa registration paja, tikuwapempha kuti apitirize ntchito yabwino imene akugwira, komanso agwire ntchito moyang'anira malamulo amene amatitsogozera ntchito imeneyi yamasankho. Tikufuna akamupange treat Malawi ina aliyonse mofanana. Nchifukwa chake muona kuti apapa ma training awo atatsekula the whole Malawi. We really want kuti anthu amenewa akagwire ntchito yotamandika. Mmodzi wa anthu omwe achita nawo maphunziro apaderawa, William Skenala, ati ali ndi chiyembekezo chachikulu ndi zomwe aphunzitsidwa, ponena kuti ziwathandiza pogwira ntchito yosintha malo ovotera komanso ntchito zina zomwe zikhale zikuchitika mtsogolomu malingana ndi malamulo omwe bungweli linakhazikitsa. Ndalama kwambiri fanina kuti nthawi zambiri akazolapira ku field kuja timakumana zambirimbiri ndithu. Anthu ena amapeza abwino umene kuchako mayankhula zina zake zoti zisemphana ndi ntchito yathu, koma ifeyo ngati anthu amene tikugwira ntchito yonena kuti tiyenera kuti tipange serve ngati ma Electoral Commission, tikuyenera kuti tigwire ntchito imeneyoyo mosayang'ana zimeneyo anthu akuyankhula ndi zimene zikuchitika kumalo kuja. Bungwe la MEC lachenjeza anthuwa kuti amene apezeke asakutsatira ndondomeko zomwe zayikidwa pakagwiridwe ka ntchitoyi azichotsa pompopompo, popeza bungweli lati likufuna kuchititsa chisankho chodalirika. Chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital mu mzinda wa Blantyre chayamba kusindikiza ndi kupereka chiphaso chobadwira, birth certificate, kwa ana omwe angobadwa kumene pa chipatalachi. Izi zikutsatira kuperekedwa kwa malo omwe awakonzanso kuti azilembetsa mkaundula ana akhanda, omwe akonza ndi a Bravo pansi pa bungwe la Community of St Egidio ndi ndalama zokwana 6 million kwacha. Zimene zachitika lero ndi thandizo la mtengo wapatali kwambiri kubwera kwa anzathu a Bravo kuzatikonzera malo woti tizitha kupereka ma birth certificates kwa ana amene angobadwa kumene. Mbuyo zimativuta chifukwa kunoko timangotenga chimene timati birth report ndikuwapasa anzathu a NRB kuti akonze certificate, komano panopo zonse zichitikira kuti kunoko, ndikuti momwe titenge nthawi yayitali asanapeze certificate azimayi athu, panopo mwana akabadwa Ndikuti nthawi yomweyo tikupereka certificate kwa mzimayi. Ndipo mkulu wa Bravo, a Potiphar Magombo, ati mwana aliyense ali ndi ufulu olembetsa mkaundula akangobadwa. Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito ku NRB, a Samuel Mangora, wati izi zithandizira kuchulukitsa chiwerengero cha ana omwe adzikhala ndi chiphaso komanso kulembedwa mukaundula. Imodzi ya nsanamira zathu ngati Bravo program kuti malo amene pakuyenera kuchitika kalembera wa ana ndi malo olongosoka, malonso amene tinganene kuti akhoza kupereka chidwi kwa amayi amene abereka ana kuti alembetse ana awo. Dziko la Malawi ndi dziko limene timafunisisa ngati dziko kuti ana amene akubadwa onse tiziwalemba. Ndebe chochitika chimene chilipo lero kuno ndi cholimbikitsa chifukwa chani? Chifukwa kuti chitithandizira kuti tikwanise usati kungolemba kokha ana amene abadwa ku Malawi komanso kuno ku Queens. Zithandizira kuti pamene mayi amene wabereka mwana tikumutulutsa kupita ku nyumba, akhale ndi mwayi otenga chiphaso chakubadwa, chimene masiku ambiri chakhala chikuvuta. Ndebe poti zichitika tsiku lomwelo, kukhala mwayi wapadera kwambiri ndipo Mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa za ulamuliro wabwino, Moses Mkandawire, wati mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wasambira m'manja anthu omwe amanena kuti boma lake silinachite chitukuko mdziko muno. Mkandawire wati kutchula zitukuko zomwe boma lake lachita m'maboma onse a dziko lino pomwe Dr Chakwera amatsekulira Nyumba ya Malamulo zaonetseratu kuti boma lake ndi lachitukuko ndipo otsutsa alibe chonena. Amkandawire akufotokoza. Tiyenera kudziwa tonsefe kuti kuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko pa dziko lonse lapansi kulingana ndi chuma mmene chayendera komanso ndi kumene tikupita kuti chaka chinacho kuti zinthu ziyenda bwanji, zikhala bwanji, I think zimenezi ndi imene ndondomeko yake imakhalira. Tili othokoza kuti zimenezo zatero, chifukwa pali zinthu zambiri zimene zakhala kuchitika ma areas mwathu, ma district mwathu, ma region mwathu ndi zina zotero. Ndipo kwa chaka chino mudziwa kuti a president anapitiriza ndi kuyankhula zinthu zimene zachitika pa district ina iliyonse kumene kusikulakwa. Zimenezi zimakhala kuti anduna azachuma ndi chitukuko cha dziko ndi amene amafotokoza kwambiri kumene zinthu zachuma ziyenera kuyendera kapena mmene zayendera, kuona kuti Amalawi tayenda mu ziphinjo zosiyanasiyana. Ziphinjo zina nzonena kuti zapangika chifukwa cha kusintha kwa nyengo komanso nkhondo zimene zachitika pa dziko lapansi zimene zasokoneza mayendedwe a katundu, kagulidwe ka katundu ndi zina zotero. Ndi Amalawi tilibe control ina iliyonse pa zimene zachitikazi. Nkhani izi zikuchoka kuno ku MBC. Tiyendonenso mitu yake. Dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 billion kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito za malonda. Mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa za ulamuliro wabwino, Moses Mkandawire, wati mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wasambira m'manja anthu omwe amanena kuti boma lake silinachite chitukuko mdziko muno. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto. Tipitirire mgawo lathu lachiwiri la nkhanizi ndi nkhani yoti kampani yopanga mbewu ya Seedco yati ipitiriza kupereka mbewu zapamwamba kwa alimi ndi cholinga choti adzikolola zochuluka. Mkulu wa kampaniyi, a Boyd Lue, ndomwe anena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe kampani imakondwerera kuti yagwira ntchito zaka 85 m'mayiko ambiri komanso zaka 25 mdziko muno. Ife a kampani ya Seedco Malawi munomu tikusangalala kuti tachita zaka 25. Gulupu lathuli chaka chinochi tikusangalala zaka 85. Chimene tanthauza kwa ife a Seedco nkuona kuti takhala tikuthandiza alimi kwa zaka 25 kuti azipeza upangiri wa makono mbali ya mbewu. Monga mukuziwa, alimi ambiri kalera amadzala chimanga cha makolo chimene amakolola zochepa. Ndi mbewu zathu za makono alimi akukolola zambiri, akutha kupeza Zokolola zambiri kudyesa manja awo, komanso zopitirizazo kugulitsa, kumapeza ndalama zimene akutha kutulukirira makomo awo. So ife a Seed Co tikakhala pasi, amene timamuganiza kwambiri ndi mlimi wakumudzi. Alimi akumudzi amakhala ndi malo ochepa. Ntchito yathu kuonetsetsa kuti malo ochepa omwewo azikolola zochuluka. Chaka chinochi cha 25 tatulutsa ma varieties ambiri, ndipo tikuwatsimikiza alimi kunena kuti zaka zikubwerazi akhala kuona ma varieties ambiri amene tikhale tikutulutsa, amene azigwirizana ndi nyengo zimene zilili madera onse amene amakhalawo. Pothirirapo ndemanga, mmodzi mwa anthu omwe amagulitsa mbewu ya Seed Co kumulanje, a Charles Gogoda, ayamika kampani ya Seed Co pothandiza pa ntchito yothana ndi njala komanso kutukula anthu pa chuma. Ngati ife ma agro dealers, ntchito yathu kwenikweni kugulitsa mbewu zomwe zimakhala mbewu zovomerezeka pa dziko la Malawi, mbewu makamaka mbewu ya Seed Co, chifukwa ngati kuli kampani yayikulu kwambiri mdziko la Malawi lino yomwe paka mbewu ndi Seed Co. And si chinthu choti chodabwitsa komanso kapenanso chotutumutsa, yayi. Aliyense akudziwa kuti Seed Co ndi kampani yayikulu mdziko la Malawi lino. Komanso ife ngati ma agro dealers ndimene takhala tikugwira ntchito, ngati ine namba no ntchito kugwira no ntchito a Seed Cowa zaka zochuluka, namba ndi shopu imodzi, choka shopu imodzi ija, zaka zina pita zaka zina kutsegula shopu inanso yachiwiri. Panopo mmene ndikukamba pano tili mashopu okwana 15 amene tikugwira no ntchito, kuyambira ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mulanje, ku Zomba, ku Phalombe, konseku kuti mashopu amene tikuthandiza kugawa mbewu ya Seed Co, chifukwa timadziwa mbewu imeneyo ndi yomwe yokhayo yomwe ikuthandiza kwambiri dziko la Malawi kuti alimi adzikolola zinthu zochuluka kwambiri. Nthambi ya boma yoona za nkhalango mchigawo chakumwera yadandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe odula mitengo mwachisawawa m'boma la Blantyre, omwe akuti ukusokoneza ntchito yobwezeretsa mitengo mu nkhalango zotetezedwa za mbomali. Mkulu woona za nkhalango mchigawo chakumwera, a William Mitembe, amayankhula pamene kampani ya Castel Malawi Limited imabzala mitengo kumalo otetezedwa amudi mu mzinda wa Blantyre. Nkhalango panopa, ndingotibe chilengedwe ni chenu, zawonongeka kwambiri. Ndiye boma palokha silingakwanitse, chifukwa choti anthu amene akudalira chilengedwe ndi ambiri. Ndiye ngati organization, ngati company ngati Castel Malawi, pothandizira kuti tidzale mitengo ndi kusamalira mitengo Mudi catchment, tikuwathokoza kwambiri. Ndipo tikupempha kuti ngati pali anthu ena olo aliyense payekha payekha kapena ayi mabungwe kapena makampani, atithandizirebe kuti kuboma kuti zibwezerese nkhalango zathu, chifukwa choti anthu ambiri akudalira nkhalango kuti pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Komano ndi mmene zikuyendera, zikupezeka kuti malo ambiri akuonongeka kwambiri chifukwa choti sitikutha kubwezera nkhalangozo. Chaka chinochi ndi chachitatu kuzala mitengo mu Mudi catchment area. Sitikutanthauza kuti Castel Malawi ndi chaka chachitatu chokha kudzala mitengo, koma tili ndi project imeneyi yomwe tikudzala mitengo moti tiziona kuti kodi tsogolo lake ndi lotani. So ifeyo timatsatira malo athu omwewo amene tinadzala mu chaka cha 2022, cha 2023. Mitengo yomwe tinadzala 10,000 ija tikuyitsatira kuti panopa ili pati. Tikufunika kukapalira kuti pasakhale moto, usagwidwe, fire break timakapanga. Ndiye munjira imeneyi timakhala kuti tikugwira pamodzi ndi a forestry, a Blantyre Water Board, komanso a community amene tayandikirana nawo, kukapalira, kukapanga ma fire break, komanso podzala mitengo ija timakhala kuti tikuthandizana nawo. Komanso mbali imeneyo ndio tikuwathandiza a community aja, chifukwa kuti akamatigwirira ntchito choncho, sitikuti akugwira mwaulere, amakhala kuti akulandira kena kake kuti kathandizire pena ndi pena. Ndizikuoneka kuti nkhalango imene itu mitengo yambiri sikupulumuka chiyambireni kudzala. Vuto ndi chani? So kwa ifeyo sitinganene kuti pamalo athuwo mitengo sikupulumuka. Mwina mu Mudi catchment area pali malo ena momwe mitengo sikupulumuka, komano ifeyo pa mitengo yomwe tinadzala 10,000 trees pali progress ndithu. Sitikupita mbuyo, koma mitengo ikupita patsogolo, chifukwa choti pa 10,000 trees yomwe tinadzala, tikufika tsiku la lero tikunena kuti ndithu tafika 20, 20, 25, pomwe panopa mitengo yathu ikuchita bwino. Tili ndi chikhulupiriro kuti kamazafika 2027, chomwe chizakhale chaka chathu cha 5. Tikuti kumalizisa mwina project imeneyi, tizakhala kuti takwanisira 100% yoti malo amene tinatenga ifeyo, amene tinapanga adopt ku Mudi catchment area, malo mwa Blantyre Water Board ndi Department ya Forest, pamenepo pazakhala kuti Castel Plantation ndithu yagwira bwinobwino. Bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi, WESM, lalangiza anthu kuti akuyenera kubzala mitengo ndi kumayisamala kuti ntchitoyi ikhale yokhazikika. Polankhulako pa ntchito yobzala mitengo yomwe akonza ndi a kampani ya Deloitte mogwirizana ndi bungwe la WESM ku damu la Mudi mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la WESM, a Oswald Bonongwe, anati mitengo yambiri yomwe ayidzala simasamalidwa, zomwe zimapangitsa kuti zikhale zovuta kuti mitengoyi ipulumuke ndi kukula. Nkhani yosamala mitengo ndi nkhani imene kumativuta kwambiri mdziko muno, chifukwa chonena kuti chikumakhala ngati chizolowezi kuti poti mvula yabwera tizale mitengo. Ifeyo ngati bungwe tikadzala mitengo chimakhala ngati chinthu chimodzi chimene tapanga, komano timayika ndondomeko. Ndiye ndondomeko imene ili kunoko ndiyonena kuti kuyambira eni ake a Deloitte sakuyenera kunena kuti angodzala, and tayamba nawo kukambirana kunena kuti malo amene wawa akhale malo amene akhale a Deloitte, kuti abwerenso malo ano ndi kuzatenga nawo gawo kupalira kuti mitengo ija ikule, chifukwa ndamu ngati munomo chimene chimachitika ndi chonena kuti pomafika miyezi 3 malo ano amene tadzala lero, thengo limakula kuposa mitengo imene tadzala. Nthawi yowuma ija ikabwera, moto umabwera ndi kuwotcha mitengo imeneja. Ndi chifukwa chake madera ena adamu lino mitengo ija khale sakuchita bwino. Komano tili ndi upangiri ochuluka komanso ndi chidziwitso chochuluka nkhani yokhuzana ndi kusamala. So nkhani yayikulu, anthu asadzale mitengo ngati alibe chidwi choyisamala. Ndi uthenga umene takhala tikupereka. A Deloitte tawuza uthenga omwewo kuti tizabwerenso pano ndi atola nkhani omwewa, tizaone kuti malo aja tinasala mitengo aja, mitengo iji ikukula bwanji, ikusamalirika, chifukwa ngati sitipanga choncho ndi kuti ntchito imene tikugwira ikumakhala yopanda phindu. Zomakhala ngati tifuna tingozionetsera kuti tatenga nawo gawo kuzala mitengo pamene mitengo yonse ikukula. Ndiye ife ngati bungwe chitidwe umenewo takhala tikuukana ndipo taukana. Ndipo kuchokera ku Deloitte, a Vilengo Beza ndi omwe akutsogolera ntchito yobzala mitengoyi. Ife ngati bungwe la Deloitte timakhulupirira kuti pachizungu timanena kuti "making an impact that matters", kotero kuti chimene tikufuna tipange apapa, tikapange chinthu chonena kuti chikakhala chokhazikika mpaka na kutsogolo, kuthandiza dziko lonse la Malawi, koma makamaka kunoko ku dera la Blantyre, pamene tikuwathandiza kuti athe kusunga nthaka. Ndondomeko imeneyi ndi ya zaka 3. Tinayamba chaka chatha pamene tinapyala mitengo yokwana 30,000. Chaka chino tapyala, takonza ma seedlings amene okwana 50,000 amene akuperekedwa malo osiyanasiyana, masukulu ndi madera ena, kuti apyalidwe. Ndipo chaka chamawa takonza kuti tipyale 70,000 mitengo imeneyi. Apo zomwe tiyenera kupangapo, ife ngati a Deloitte ndi amene tagwirizana nawo, tagwirizana kuti madera amene kumakhala vuto makamaka loti anthu kubweranso kudzachotsa mitengo imene yapyalidwa, tiyike kwa anthu oti akhoza kulondera mitengo imeneyi kuti mitengo iyi ikhazikike, imere komanso ikule bwinobwino. Komanso I think njira ina ndiyonena kuti tipereke uthenga kwa anthu zakufunikira kwa mitengo, kuti asamapange zimene amapangazo. Mu nkhani za masewero, bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM, Amadalitso Christopher Kuyera, apereka chigamulochi potsatira kusamvana kumene kunabuka pakati pa anthu oyenera kuponya voti pa chisankhochi. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Chisankho chinayamba bwino, ndipo pa chisankho chosankha wapampando chinalephera kupeza wopambana pamene opikisana awiri, Masiya Nyasulu ndi Chauka Mwasinga, anapeza mavoti 13 aliyense kawiri konse. Zinthu zinavuta pamene oyendetsa chisankho anavomereza mayina ena awiri ochokera ku Chitipa kuti aponye nawo chisankhocho, zomwe sizinasangalatse. Anthu ena omwe amatenga nawo gawo posankha adindowa chifukwa sizimadziwika kuti anthu ake akhale ndani. Malinga ndi Akayera, bungwe la FAM lifotokoza zatsogolo la chisankhochi mtsogolomu. Pakadali pano, bungwe loyendesa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto lilibe adindo oyendesa masewero a mpirawa chifukwa bungwe limene limayendetsa masewerowa alithetsa tsopano. Rudoviko Nyirenda, MBC, Rumphi. Tidakali pa nkhani za masewero, mkulu wa asilikali ku Chilumba Barracks, Major Eric Masande, apempha asilikali mdziko muno kuti adzitenga nawo gawo pa masewero kuti adzikhala ndi moyo wathanzi. Amasande anena izi pa mapeto a mpikisano omwe anakonza ngati gawo limodzi lokonzekera mpikisano wa masewero a asilikali onse a dziko lino omwe uchitike mwezi wa Meyi chaka chino ku Mafco, boma la Salima. Rudoviko Nyirenda ali ndi zambiri. Poyankhula atamaliza kupereka mphoto kwa asilikali a Chilumba Barracks, Major Eric Masande anati masewerowa awathandiza kukachita bwino ku mpikisano wa pachaka wa asilikali ankhondo a dziko lino omwe ukubwerawu. Amasande anapempha asilikali mdziko muno kuti azichita masewero osiyanasiyana olimbisa thupi ndi cholinga chakuti akhale ndi matupi athanzi. Mmene zayendera, ndakhutira kwambiri because ndaona ndithu matalent osiyanasiyana pa ground, so tikukhutitsidwa. Kuchokera panopo tikuyenera kuyamba kukonzekera and that is zimene tiyenera kuti tichite pakadali pano. Kuyambira panopo kuzafika nthawi ya sports festival, tikhati kukonzekera. A Davis Kuyokwa a gawo la Support Company anati mpikisanowu unali wofunikira kwambiri chifukwa wapereka mwayi owathandiza kukonzekera kwambiri masewero awo akubwerawa. Pambana kuthandiza kuti ifeyo ngati asilikali we have to be fit all the time. For to keep up, ife kuti tikhala fit, we have to be training, not only nthawi yoti ntchito ikufunika tigwire yani. Champion Mwenendeka ndiye anachita bwino kumbali ya amuna ndipo anati apitiriza kulimbikira. Ineyo kumalimbikisa ineyo kwambiri kunkhani ngati izizi, mphaso zomwe nalandira zizi kwa ineyo ndoti sinisirapo mpaya, ndikhala ndikulimbikira kuti ndidzathe kuchita bwino ku Mafco. Masewero omwe anachitika ndi a mpira wa miyendo, mpira wa manja, kuwokana chingwe ndi ena. Banki ya FDH, Msilikali Sacco ndi ena ndi omwe anathandiza ndi ndalama pa zochitikazi. Rudoviko Nyirenda, MBC, Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Dziko la Japan lapereka ndalama pafupifupi 5.3 billion kwacha za ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo kukweza ntchito za malonda. Mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa za ulamuliro wabwino, Moses Mkandawire, wati mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wasambira m'manja anthu omwe amanena kuti boma lake silinachite chitukuko mdziko muno. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Arthur Chokotho. Mwakoma nonse.